الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से अगले जुमे से इंशाअल्लाह जलसा सालाना यूके शुरू हो रहा है। जलसा शुरू होने से बहुत पहले जलसे का काम शुरू हो जाता है। यूके का जलसा सालाना Allah-u Teala'nın lütfuyla gelecek Cuma gününden itibaren Celsa Salana, İngiltere'nin Celsa Salanası başlamak üzeredir. Celsanın başlamadan önce, çok uzun zaman önce Celsa'nın işleri başlamış oluyor. İngiltere'nin Celsarası öyle bir celsadır ki burada Celsa'nın gelip geçici düzenlemeleri yapılarak birkaç gün için sanki yepyeni bir şehir bina edilmiş olur. Pakistan'da celsalar yapılırdı. Orada dahi langarhanelerde ve müstakil bir yer onların müstakil bir şekilde vardı langarhaneler. Aynı şekilde yerleştirme, evleri yerleştirme dahi müstakil bir şekilde girmişti. Bundan önce okullar ve kolejler cemaatin elindeydi ve orada misafirler ikamet ediliyordu. Fakat hükümet onlara el koydu. Ve ondan sonra da başka yerler hazırlandı misafirler için. Fazla sayı olmak sebebiyle gelip geçici ikametgahlar dahi hazırlanırdı çadırlarda. Çadırlar şeklinde. Aynı şekilde Rabbahan da orada ikamet edenler misafirlerin birçoğunu kendi evlerinde dahi barındırırlardı. Onların yemekleri langarhanelerden gelirdi. Kısacası Rabbahan bazı müstakil yöneticileri vardı ve uzun zaman müstakil düzenlemeler dışında Rabbahan'da yerleşenler dahi intizamlara katılırlardı. Dua ediyorum onların bu revnakları ve bu terbiyetleri, bu hizmet hissi onların hayatına şey olsun, tekrar girsin. Aynı şekilde Kadiyan'da dahi birçok müstakil düzenlemeler yapılmıştır. Geçici olarak Celsa düzenlemeleri vardır. Celsanın yerleri aslında gerekli olur orada fazla düzenlemeler. Tabii ki langarhaneler için dahi gayri Ahmedilerden bazen işçiler getirilir. Yemek hazırlamak için yahut
çapati dediğimiz yufka yemeği hazırlamak için ya pideler için. Fakat orada langarhane için bir düzenlemeler vardır. Aynı şekilde Almanya'da dahi birçok müstakil düzenlemeler yapılmıştır. Salondan dolayı, salonlardan dolayı orada vardır ve yemek hazırlanır ve pideler satın alınır ve onu hazır yemek gibi yerler. Halbuki o da bir haftalık eski olur. Eğer değil ise de Almanya'da bana mesaj gönderirler. Akşama kadar bana mesaj gönderirler. Aynı yerde dünyanın değişik celsalarının durumlarıdır. Fakat İngiltere'nin celsası şimdi hilafetin burada oluşundan dolayı internasyonal bir celsa olmuştur. Bunun geçen seneye kadar Elif'ten Ya'ya kadar yani başından sonuna kadar bütün düzenlemeler gelip geçiciydi. Önce İslamabad'da celsalar yapılırdı. Orada dahi yemek hazırlamak için müstakil bir düzenleme vardı. Aynı şekilde roti dahi bir dereceye kadar orada rotinin makinesi vardı. Onunla tamamlanmış olurdu. Ancak Hadikatul Mehdi'de celsalar yapılmaya başlandı. Oraya muntakil oldu. Orada celsalar yapılmaya başladı. Geçen 2-3 seneden beri yemek dahi gelip geçici langarda hazırlanırdı. Çünkü İslamabad'tan yemek getirmek konusunda bir tecrübe ettik ki zorluk vardır. Yemek İslamabad'ta hazırlanırdı pide ve biraz da çarşıdan da satın alınırdı. Fakat bundan dolayı çok zorluk vardı. Zorluk hissediliyordu. Onun için orada belediye ile çaba sarf ettik ki bize müstakil olarak orada Hadikatul Mehdi'de bir mutfak yapmamıza izin verilsin. Çünkü çadırlar kurarak gelip geçici bir mutfak kuruluyor. Bu çok zorluk isteyen bir iştir ve tehlikelidir da bazı yönlerden. Kısacası bu sene belediye lütfetti ve müstakil bir mutfak yapma izni verildi ve oradaki binalar vardı. Orada büyük bir binayı bir hazine olarak kullanmamıza izin verildi ve orada da bir mutfak hazırlandı. Şimdi orada ihtiyaçlara göre yemek İnşallah Teala orada pişirilecek. Ancak ondan sonra da pide meselesi vardı. Ben buna dikkat çektim. Amir ve yöneticiler düşünüyorlardı. Biz çarşıdan satın alıyoruz. Eskiden olduğu gibi İslamabad'dan da geliyor. Orada pişirilerek aynısı kalsın. Ben dedim ki yeni bir makine kurun. Onun masrafından dolayı biraz çekiniyorlardı. Fakat ben dedim ki biz merkez size borç veririz. Ondan sonra düşündüler ve parayı harcadılar. Allah-u Teala'nın lütfuyla Lübnan'dan bir pide makinesi getirildi ve Pakistan'dan bizim ihlas sahibi bir dostumuz, Ahmedi dostumuz vardır. Lübnan'a giderek o makineyi satın aldı ve ondan sonra buraya getirdi ve onu yerleştirdi. Zaman veriyor. Ona Pakistan'da da Rabba'da da makine kurma tecrübesi vardı. Onun için çok güzel bir şekilde burada bu iş yapıldı. Şimdi langar bakımından Hadikatul Mehdi'nin celsanın düzenlemelerinde dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla bu düzenleme vardır. Orada pide hazırlamak için ve yemek hazırlamak için dahi müstakil bir düzenleme yapılmıştır. Kısacası biz belediyeye de teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala kendilerine de mükafat versin. Onlar bize izin verdiler. Ancak daha hala dahi bu celsanın bir özelliği vardı. Diğer celsalara mukabil burada birçok gelip geçici düzenlemeler hemen hemen 30
bin insanına hizmet etmek için birçok gerekli olur düzenlemeler. Özellikle eğer yağmur yağarsa ve o zaman zorluk ile karşılaşılır yollarda vesaire. Yollar meselesi bir dereceye kadar halledilir yol yapılarak, fakat misafirler için çadırlar kurulur. Küçük çadırlar ve yemek için çadırlar kurulur. O hala devam ediyor aynı şekilde. Kısacası inşallah Teala bir gün gelecek ki bu meseleler dahi halledilmiş olacak ve uzak değil ki bu gelip geçici şehir Ahmediye cemaatin müstakil bir şehri haline gelebilir. Söylediğim gibi gelip geçici düzenlemeler vardır. Şehri hazırlamak için bu gelip geçici düzenlemenin birçok kısmı ve büyük bir iş mi ve kara amel vasıtasıyla hizmetçiler, huddamlar yaparlar. Ansarlar yaparlar, güzel sağlıkları iyi olan. Geçen hafta ben Hadikatul Mehdi'ye gittim. Orada o zaman dahi roti plant makinesi kurulduktan sonra da iş yapıyorlardı. Fakat gençler, çocuklar ve yaşlılar hepsi oradaydılar ve hizmet ediyorlardı ve Jalsa'nın işlerini 2-3 hafta önceden itibaren en güzel bir şekilde yapmaya çalışıyorlardı. Burada şunu dahi açıklamak istiyorum. Pide makinesi işi dahi dışarıdan gelen bir şirket tarafından yapılmamıştır. Bütün Ahmet bizim teknisyenlerimiz ve diğer çalışanlar Ahmediler yaptılar. Allah Teala hepsine mükafat versin. Burada gönüller tarafından yapılmıştır. Buradaki seviyeler o kadar yüksektir ki onları tamamlamak gereklidir. Hindistan ve Pakistan gibi değildir ki nasıl isterseniz iş yapın ve kimse kontrol etmeyecek. Gelip geçici yaptınız ve birçok usulü şeyler vardır. Ama burada her adımda kontrol edilir. Hükümetin şubesi gelir, kontrol eder ve ondan sonra da izin verir. Ve ondan sonra da işe girebilirsiniz. Allah-u Teala'nın lütfuyla roti makinesi ve mutfak bütün ne kadar şartlar varsa onların seviyelerine göre onlar tamamlandı ve izin verildi. Kısacası şunu söylemek istiyorum. Burada gelip geçici düzenlemelerden dolayı diğer yerlere mukabil daha fazla çaba sarf etmemiz gerekir ve Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmedi gönüllüler çok ihlas ile bu iş yaparlar. Bu ruh cemaat için zaman vermek gerekli. Ahmedi'nin özelliği bir alameti haline gelmiştir. Her konuda Ahmediler fedakarlıklarını yaparlar. Mühendisler, asosiye kurumlar, doktorların kurumu, diğer şubeler, onların hepsi zaman ayırırlar, zaman verirler ve Jalsa dışında dahi iş yaparlar. Yıl boyunca onlar işe girerler. Bu cemaatin özelliğidir. Ahmedi cemaatin ki burada gönüllülük işleri çok olur. Özellikle yıllardan gelen terbiye sonucunda Jalsa'nın misafirlerine hizmet etmek Ahmediler bütün dünyada bir Ahmedi'nin özelliğidir. Çocuklar, gençler, yaşlılar, kadın, erkek hepsi Jalsa günlerinde hizmet hissiyle dolu olurlar. Ve kendilerine ne iş verilirse onu yerine getirmek için çok büyük bir çaba sarf ederler. Ve öyle olmalıdır da. Çünkü Jalsa'nın misafirleri Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirleridir. Sanki bu misafirperverlik en yüce bir ahlaktır ve dinin bir parçasıdır. Burada şunu da söylemek istiyorum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirliğinin seviyesi neydi? Ki bizim seviyelerimiz daha da yükselsin ve iyi olsun. Bir gün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın
sağlığı iyi değildi, rahat ediyordu. Bir misafir geldi. Mesaj gönderildi. Dışarı geldi. Ve dedi ki ben düşündüm misafirin hakkı olur. Eziyet çekerek buraya geldi. Onun için ben bu görevi yerine getirmek için dışarı geldim. Onun için bugün dahi aynı seviye Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirleri için bizim yerine getirmemiz gerekir. Çünkü hangi misafirperverliğin fırsatı bize veriliyor bugün, o yalnız misafirler değil, dini gayeler için yolculuk yaparak gelen misafirlerdir. Onun için geliyorlar ki Jalsa'nın 3 gününde Allah-u Teala ve onun Resulünün sözünü dinleyecekler. Şunun için geliyorlar ki kendi dini terbiyelerini yapabilsinler. Şunun için geliyorlar ki kendi aralarındaki sevgi ortamında kuvvetlendirecekler. Birçok misafir vardır. Çok çaba sarf ederek gelirler. Bazı çok iyi işlerde kendi evlerinde yaşayanlar buraya gelirler. Burada maddi bakımından hemen hemen zorlukla geçinirler. Fakat yine de gelirler. Bazı fakir misafirler vardır. Kendilerini zora sokarak uzak yerlerden Jalsa'nın bereketlerini elde etmek için gelirler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sesine evet diyerek gelirler. Halife ile görüşmek için ve onun sözünü dinlemek arzusuyla gelirler. Şimdi tabii ki MTA Ahmediye cemaatini yerleştirmiştir. Ancak yine de Jalsa'nın ortamının yine bir özelliği vardır. Onun için hiç düşünmememiz lazım ki bugünlerde hangi zorluk vardır misafirlerin karşılaştığı. Bazı yaşlılar vardır. Değişik hastalıklara rağmen eziyet çekerler ve yolculuk yaparlar. Bazıları söylediğim gibi kendi evlerinin kolaylıklarını terk ederek din uğruna yolculuk yaparlar, çadırlarda uyarlar ve sade yemeği tercih ederler. Onun için bu gibi misafirlerin üzerimizde büyük hakları vardır. Allah-u Teala'nın lütfuyla misafirlerin çoğu öyledir ki yalnız Jalsa gayesi için gelirler. Şimdi yolculuk masrafları dahi çok çoğalmıştır. Fakat yine de masraf yaparlar ve asla aldırış etmezler. Onun için bu sevgi, saygı onlara göstermek o misafirlere bize farzdır. Üzerimizde bunlar saygıdeğer misafirlerdir. Onların niyetleri Allah ve onun Resulü'nün rızasını elde etmektir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam başka bir yerde misafirler konusunda nasihat ederek dedi ki bakınız birçok misafirler gelmiştir. Onlardan bir kısmını siz tanırsınız, bazılarını tanımazsınız. Onun için uygun şudur ki hepsine saygıya değer görerek onlara saygı gösteriniz. Ben sizin hakkında hüsnü zanda bulunuyorum ki misafirlere kolaylık tanıyorsunuz. Bütün onlara en iyi şekilde hizmet edin. Onun için her kim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirleri varsa ve din gaye için geliyorlarsa onların niyetleri Allah-u Teala'nın rızasını elde etmektir. O zaman dikkatli bir şekilde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hüsnü zannını korumamız lazım. Buna riayet etmemiz lazım. Ve her misafir için hizmet hissi olmalı kalbimizde. Hizmet arzusu olmalı bizim kalbimizde. Ve kalbimizde daima şunu düşünmeliyiz ki misafirin daima hakkı olur. Her nerede bizim görevlerimiz varsa biz o hakkı yerine getirmeye çalışmalıyız.
Her görevlinin kalbinde bu his olmalı ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın üstünü zannına göre işimizi yapalım. Şunu söyleyebilirim ki ey Allah'ın Mesih'i ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı, senin her nasihatine biz bugün dahi amel edenleriz. Ve bir Ahmedi'den aynısı beklenir. 100 yıllık bir yolculuk bizi sizin hüsnü zandan gafil kılmadı. Bugün dahi bizim çocuklarımız, gençler, yaşlılar, erkek ve kadın görevlerini yapmak için mümkün olduğu kadar çaba sarf ederler. Ve inşallah Teala çaba sarf etmeye devam edecekler. Kendisinin bu düşüncesi ve bu sancısını daima gözlerimiz önünde bulundurmalıyız. Gereklidir bu. Ve onu göz önünde bulundurarak çaba sarf etmeye devam edeceğiz ki dedi ki ben daima düşünüyorum ki hiçbir misafir eziyet çekmesin. Aksine onun için daima ben size emir veriyorum. Nasihat ediyorum. Mümkün olduğu kadar misafire kolaylık sağlayın. Dedi ki misafirin kalbi bir ayna gibi nazik olur ve azıcık bir darbe ile kırılır. Onun için bu çok önemli bir nasihattır. Bu yalnız sözle bir nasihatimiz olmasın, ameli olarak fiilen onu gösterelim. Şimdi dünyanın değişik ülkelerinde jalsalar yapılır, oraya dahi misafirler gelirler. Fakat burada özellikle dünyanın değişik ülkelerinden değişik kavimler jalsa için gelirler. Her kavim ve tabakanın seviyesi değişiktir. Onların dayanma gücü değişiktir. Onların konuşma tarzı ve hislerinin ortaya koyma yolları değişiktir. Onların bizden beklentileri değişiktir. Onların tercihleri değişiktir. Onun için her birisiyle hikmetli bir şekilde muamele etmemiz gereklidir. Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hikmet dolu nasihat daima gözlerimiz önünde olmalı. Eğer gözlerimizin önünde olursa o zaman bütün meseleler hallolur. Ki misafirin kalbi ayna gibi nazik olur ve azıcık darbe ile dahi kırılır. Eğer her hizmet eden bu nasihate bağlı kalırsa hiç küçük meseleler dahi bazen ortaya çıkar. İlla maşallah bunlar ortaya çıkmaz. Şikayet asla söz konusu olmayacak. İlla ki birinin gayesi yalnız yaramazlık olsun, o başka. Orada bazen tabii ki zorluk kullanmamız gerekir. Geçen sene bir olay oldu. Kadınların yemekleri esnasında bir kadın misafir uzak yerden geldi. Üzüldü. Bu sebepten dolayı. Bir işçinin hatası var mıydı, yok muydu? Fakat biz daima onu kabul etmemiz lazım. Ondan sonra da ıslah edilebilir. Değişik teviller yapacağımıza bu sene tebşirin misafirleri arasında erkekler ve kadın her iki tarafında bunu özellikle gözlerinizin önünde bulundurunuz ki hiç kimse eziyet çekmesin. Çünkü onların çoğu yabancı misafirler olur. Söylediğim gibi hepsi misafirdir. Kısacası bu şubede ben biraz değişiklikler yaptım. Bu değişiklikler yönetseldir. Bazı yöneticileri değiştirdim. Ve genellikle vakıfine nov ve vakıfatı novları ben aldım işe. Allah-u Teala lütfetti. Birçok vakıfine nov ve vakıfatı nov öyle yaşa geldiler şimdi ki kendi işlerini yapabilirler. Birçok müstakil bir şekilde hizmet ederek hizmet yaparlar. Birçok gelip geçici işlerde hizmet ederler. Umarım inşallah Teala bu seviye bu sene inşallah daha da iyi olacak. Fakat unutmayalım ki insanların değişimiyle
bu iş düzelemez. Aksine Allah-u Teala'ya dua etmemiz lazım. Allah-u Teala'nın lütfu daima bizden yana olsun. Öyle iş yapalım. Öyle asan bir şekilde hizmet edelim. Nasıl ki Allah-u Teala bizden istiyor. Ve Allah Teala'dan gücünü de isteyelim. Ve dua edelim. Öyle bir zaman olmasın ki orada bir hata söz konusu olsun. Misafirler arasında, misafirperverlik arasında şunu da açıklamak istiyorum. İngiltere'de yaşayan Ahmediler ve özellikle Londra'da yaşayan Ahmediler düşünmesinler, hatırda olsunlar, hatırlarındaki dışarıdan gelen, İngiltere dışından gelen misafirler, onların dahi misafirleridir. Dışarıdan gelen misafirlerin sayısı şimdi en az 3000'e yakın olur. Belki daha fazla olabilir. Onun için buradaki Ahmedilerden hiçbirisinin görevi var mı yok mu? Daima düşünmelidirler ki dışarıdan gelen her misafir onların misafiridir. İngiltere'de yaşayan misafirler buraya gelecekler ve tabii ki buradaki misafirler yabancı bir misafir ile irtibata geçerlerse desinler ki İngiltere'de yaşayan her Ahmedi ev sahibidir ve dışarıdan gelen misafirdir. Yahut şöyle düşünelim. Eğer özel durumlarda İngiltere'den gelen misafirler ve İngiltere dışından gelen misafirler için bir tercih söz konusu olursa dışarıdan gelen misafirlere ilk derece verin ve buradaki yerel insanlar fedakarlık yapmalıdırlar. Dışarıdan gelen hiç unutmayınız ki siz bazı durumlarda misafir olmanıza rağmen ev sahibisiniz. Yalnız bu görevlilerin işi değil. Aksine bu düşünceyi genişletmemiz lazım. Ve bunu genişleterek siz kendinizi fedakarlık yapınız. Böyle olursa güzel bir toplumu görebileceğiz o zaman. Bazı hadislere baktığımız zaman düşünüyoruz ki misafir olmak yerine ev sahibi olalım. Misafir perverlik bir hadise göre mümin olmanın bir alametidir. Bir hadiste vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim Allah ve kıyamet gününe inanıyorsa ahiret gününe misafire saygı göstersin. Sanki diğer kelimelerle misafire saygı göstermeyen Allah ve ahiret gününe inanmak konusunda zayıftır. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize sık sık misafirperverliğe dikkatimizi çektiyse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendisi'nin emrine göre böyle yaptı. Kur'an-ı Kerim'in emrine göre böyle yaptı. Onun için ki biz kendi imanlarımızda kuvvetlenelim. Sonra bir hadiste Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kardeşiyle gülerek konuşmanın bir hayır olduğunu beyan etmiştir. Güler yüzlü olarak. Onun için bu jalsanın 3 günü vardır. Bu zaman esnasında değişik hayırlar yapılır. Onun dışında dahi bu çok büyük bir hayırlıktır ki güler yüzlülükle karşılaşınız diğerlerle. Onun değişik fırsatları olur. Misafirler için dahi olur ve misafirler için dahi olacaktır. Özellikle görevlilere söyleyeceğim. Kendi birbirleriyle alaka, ilişki konusunda da konuşmalarında dahi yorgunluktan dolayı bazen insan kızar. Yine diyeceğim ki güler yüzlülüğü gösterin.
ve büyük görevlilere diyorum ki küçük görevlilere dahi güler yüzlülükle karşılaşınız. Görevliler için bazen öyle işler, zamanlar, fırsatlar vardır. Bazı yerler vardır. Bazı yemekleri hazırlanmıştır. Bürolar vardır. Ve oradan birisi su dahi içerse ona kızarlardı. Bu olmamalı bizim aramızda. Kısacası görevler esnasında birçok sözler olur. Bazen kavgalar olur. Küçük kızmalar olur. Fakat unutmayalım, biz daima güler yüzlü olmalıyız. Bunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Misafirler ile güler yüzlü olarak karşılaşacağız. Eğer kendi birbirlerimizle de güler yüzlü olarak karşılaşırsak o zaman misafirler üzerinde dahi bunun güzel bir etkisi olacak. Ve daha da ortam güzelleşecek. Dışarıdan gelen misafirler dahi bundan etkilenecekler güzel bir şekilde. Ve aynı şekilde kendiniz dahi hayırlarınızı çoğaltmış olursunuz bu güzel güler yüzlülük göstererek. Allah-u Teala'nın rızasını elde edenler olursunuz. Sonra unutmayalım, her görevli, her görev başında bulunan birisini ne misafirperverlik yapmak kolay değil. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nasıl buyurduysa ki onun zikri geçmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi aynısını beyan etmiştir. Bu misafirin hakkıdır. Ve Allah-u Teala hakları vermek için ne konusunda ne der? Bir yerde dedi ki وَآتَ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا. Akrabaya da hakkını verin ve miskine de hakkını ver ve misafire de hakkını ver ve israf etme. Burada üç çeşit insanın haklarından bahsediliyor. Fakat bugünkü konu ile alakalı olarak yalnız misafirin hakkına dikkatinizi çekeceğim. Misafirlerin birçok kısmı vardır. Fakat her kim Allah-u Teala'nın rızası için Allah-u Teala'nın emriyle yolculuk yapıyorlarsa en şanslı misafirler de onlardır. Bir hadis vardır. Resul ve Allah'ın zikri yapıldığı bir mecliste oturanlara Allah-u Teala'nın melekleri dahi selamet gönderirler ve onlara selam hediyelisini gönderirler. Bizim celsalarımız dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla aynı meclislerdir. Ve o meclislere katılmak için yolculuk yapanların seviyesi dahi çok yüksektir. Onlar iyi niyetle gelirler. Çünkü melekler onlar için dua etmekte olurlar. Onun için şanslıdırlar öyle insanlar ki bu gibi misafirlere hizmet etmek ve misafirperverliğin hakkını verenlerdir. Onun hakkını Allah-u Teala beyan ettiyse onu yerine getiren dahi şüphesiz Allah-u Teala'nın rızası elde eden olacaktır. Ve her kim Allah-u Teala'nın rızasını elde ederse ondan daha şanslı kim olabilir? Onun için eğer dikkat ederseniz çok güzel bir nizam vardır bu celsanın nizamı. Ki bir hayırdan sonra ikinci hayırın kapıları her bir insan için açılır. Onun için nasıl başlangıçta söylediysem hizmet hissinin ruhunu her hizmet eden düşünmeli, onu gözlerinin önünde bulundurmalı. Tabii ki onda yapıyorsunuz fakat daha da onu güzelleştirmelisiniz. Görev yapanlar yalnız görev yapmasınlar ki cemaat için talep geldi. Yardım edin. Hadr Hudamul Ahmediye dedi. Vukare amel gereklidir, onun için gelin. Lacnanın sadrı dedi. Onun için iyi iş yapmak için grupa katılın. Hayır. Aksine gayeniz Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek olsun. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları nasıl Allah-u Teala ve Resulünün rızası uğruna
रिवायत को हम जितनी दफा भी misafirperverlik सुने और yaptılar पढ़ें, ve onun hakkını अपने verdiler. मदद Onun की bir örneğini या vereceğim. सबक मिलते हैं। Bu rivayetin Hazreti Ebu Hureyre biz ne kadar dinlersek ve radıyallahu anh okursak beyan करते हैं lezzeti vardır, lezzet कि एक verir. Yahut मुसाफिर insan ders alır हाँ ondan. हजरत Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh beyan eder. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर खिला Bir भेजा misafir कि मेहमान के लिए खाना Hazreti भिजवाओ। Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem जवाब yanına आया geldi. कि पानी के सिवा आज घर में कुछ Hazreti नहीं। Resulullah eve इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि mesaj वसल्लम ने gönderdi. Sahabe Yemek se hazırlayın firmaya, misafir için. Dediler ki İsmi evde var ki hani yemek yemek su var dışında bir şey yoktur. Bunun üzerine insan Resulullah ihtiyacı sallallahu aleyhi ve sellem insan eshablara dedi ki चुनांचे वो घर bu गया। misafir Vakti için birisi kim kala yemek hazırlayacak? कि Bir आ हजरत ensari सल्लल्लाहु arz अलैहि etti वसल्लम ki के ben मेहमान की खातिर मुदारात का yapacağım. इत्माम करो। Evine gitti बीवी ने जवाब ve में कहा karısına आज dedi सिर्फ ki बच्चों के खाने के लिए Hazreti है। Resulullah'ın bir misafir için yemek खाना hazırla. तैयार करो। Karısı dedi ki Çırağını yalnız जलाओ। bugün जब çocuklar बच्चों için के खाने yemek का वक्त vardı. आए, Ensar इनको सब छुपाकर dedi और ki जलाकर sen सुला दो। yemek hazırla. चुनांचे Ondan औरत ने खाना sonra तैयार किया। lambayı yak ve yemek Çırağı zamanı जलाया, gelince बच्चों को भूखा सुला दिया। onları फिर चिराग uyut दुरुस्त करने के बाद çocukları. उठी। Kadın Ocağı yemek çırağı hazırladı, बुझा lambayı फिर yaktı, दोनों çocukları aç मेहमान के साथ बैठे, yatırdı. जाहिर करने लगे Ondan कि sonra वो भी खाना kalktı खा रहे ve हैं। lambayı बस वो दोनों söndürdü. रात भूखे ही रहे। Ve her ikisi misafirle birlikte वो अंसारी oturdular. हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ, Sanki onlar da yemek तो आपने yiyorlar हंस के फरमाया, ve bütün तुम्हारी gece रात की yeme तकलीफ bir से şey तो अल्लाह ताला ने yemediler. मुस्कुरा दिया। Sabahleyin Ensari फरमाया कि तुम दोनों के Hazreti स्टेज को Resulullah'ın huzuruna geldi ve gülerek उसने dedi पसंद ki फरमाया। Allahu Teala इसी dahi मौके पर sizin bu ayet tedbirinizden nazil gülmüştür. वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ Bunu काना çok बिहिम sevmiştir खसासतुन sizin tavrınızı. वयुका शुहा नफ्सिहि Bu ayet indiği o zaman. मुफ्लिहून। Ve yuseruna ala ये anfusihim पाक-बातन और इसार पे ve law हम kana उस bihim मोमिन khasasa को ve men yuka shuha दूसरों से nafsihi चीज़ fa देते हैं, ulaika humul जबकि muflihun. खुद जरूरतमंद और भूखे Bu होते हैं। iyi insan, Çünkü nefs ke bukul se müminler bitaye, kendileri वही कामयाबी हासिल करने वाले। nefisleri üzerine diğerleri üstün tutarlar, kendileri aç olurlar. कितनी बड़ी कुर्बानी है। Ve her kim nefsin bencilliğinden kurtulursa başarıya ulaşan da onlardır. आज अल्लाह Bakın ताला ne के kadar फजल से büyük शायद किसी की ऐसी fedakarlıktır. हालत हो। Çocukları yatırarak, और खास तौर पर aç yatırarak misafire Cemaatin yemek imamı verdiler. diye Bugün Allah-u Teala'nın Eşit lütfuyla oldu. belki Allah birisinin Teala'nın durumu lütfu böyle olabilir. वो मेहमान जो Ve थे, özellikle cemaat जिनकी misafirleri खातिर için खानदानी öyle bir कुर्बानी durum दी, Allah-u Teala'nın lütfuyla वो भी böyle bir cemaatin durum imamı yoktur. O दीनी misafirler तरह से आने वाले मेहमान थे। ki o aile onun हाँ, için हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम fedakarlık की खिदमत में yaptı. हाजिर होने वाले मेहमान थे, Onlar da आपके cemaat misafirleriydiler. Dini gaye ऐसी için मिसालें gelen कायम misafirleriydiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve मेहमान sellem'in नवाजी की huzuruna अहमियत gelen का सबक misafirler दिया। vardı. Kendisinin misafirleri Bu vardı. mehman, Öyle örnekler Hazreti ileri sürerek sallallahu bize aleyhi ve sellem misafirliğin öneminin dersi verilmiştir. और O आज misafir आप सल्लल्लाहु Hazreti अलैहि वसल्लम के Resulullah'ın कुरान misafiriydi. के जो मेहमान हैं, Onun yüce bir उनको भी derecesi अल्लाह vardı. ताला ने Ve बड़ी bugün अहमियत दी है। Resulullah इस पर sallallahu aleyhi ve काम करने sellem'in वाले gerçek को aşığının इस अहमियत को अपने misafirlerinin सामने रखना चाहिए ne Allah-u Teala önem vermiştir. Büyük Lekin önem. zahir Onun gezdiği için olmaz. her iş yapanın कि बच्चों को जबरदस्ती bu ऊपर önemi रखा। gözlerinin önünde bulundurması लेकिन gerekir. कुर्बानी Fakat bu zahirde और zulüm खिदमत gibi का एक gelir. आला नमूना कायम किया गया है, Ki जिसमें पूरा yemek खानदान शामिल verilmedi çocuklara. Fakat fedakarlık कुछ ve खुशी से hizmetinin en yüce örneği ileri sürüldü ki लेकिन इन bütün बच्चों को aile भी खुदा ona ताला ने ortak बहुत oldu. Onun için जैसा कि इस आयत के मजमून से bazen वाज़ेह isteyerek bazen de mecbur bir şekilde fakat Allah o Teala ne çocuklara da esir Allah-u oldu? Teala büyük karşılık kılmış vermiş mı? olacak. Konuşalım Bu ayetin tinde और anlaşılıyor खुलाफ आने bu वाले कौन लोग हैं? kapsamından. Biz mani Allah-u dekin. Teala bu gibi insanlara Biz muflihun nasıl demiştir. मुफले वो हैं Ve fela फूलने yapan फलने kimlerdir? वाले Eğer onun जो anlamına कामयाबी हासिल bakarsak करने वाले हैं, o zaman onun genişliğini अपने öğrenmiş oluruz. और आला ख्वाहिशात को Müfli हासिल करने öyle वाले insanlardır ki और इस वजह से başarıya खुशी ulaşanlardır. हासिल करने वाले Kendi और हर hayırlı अच्छाई को पाने वाले islerine, arzularına तौर पर yaklaşanlardır. इन अच्छाइयों Ve और bundan कामयाबियों की dolayı हालत में lezzet duyanlar ve her iyiliği वाले elde edenlerdir. Mustakil जिंदगी bir के आराम और şekilde सुकून को पाने वाले हैं। o hayırlığın, Hifazet iyiliğinde kalanlardır. बस Hayatın एक kolaylığını वक्त की elde कुर्बानी edenlerdir. और मेहमान नवाजी ने Allah-u Teala'nın korumasına girenlerdir. वारिस बनाकर Onun için bir कहाँ से seferlik yemek fedakarlığı और जिसको खुदा Allah-u ताला की Teala रज़ा के onlara साथ Allah-u Teala'nın rızasına Çok varis mil jaye. yaptı ve nerede Çok nereye mil kadar jaye. götürdü onları. Ve Bas, kimi hमेशा Allah-u याद रखना Teala'nın चाहिए rızasıyla bu कि वो nasip मुकाम olursa başka ne जो ister मेहमान ki? नवाजी करने वालों को मिलता है। Onun için ये वो unutmayalım. मुकाम है Bu जहाँ öyle अपने bir मेहमानों की खिदमत करके makamdır.
ki misafirperverlik yapanlara verilir. Bu öyle bir makamdır ki bugün misafirlerimize hizmet ederek bunu elde etmeliyiz. Bu öyle bir yüksek seviyedir ki daima Allah-u Teala'ya yaklaştıracak bizleri ve dünyamızı ve ahiretimizi süsleyecektir. Onun için hiç unutmamalıyız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerine hizmet fırsatı vererek Allah Teala bizim için muflihine katılma yollarını açmıştır. Dua ediyorum. Bütün hizmet edenler, bütün görevliler bu feyzi elde edenler olsunlar. Ve celsanın düzenlemeleri vardır. Allah-u Teala orada da kolaylık yaratsın. Cuma namazından sonra ben bir cenazeyi gaybi kıldıracağım. Bizim şehit kardeşimiz Mukrum Zahur Kıyani'nin cenazesidir. Orangi Town Karachi'de 21 Ağustos günü şehit edilmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şöyle oldu bu olay. Zahur Bey 11 kendi bir dostuyla birlikte 11 çeyrek geçe 21 Ağustos günü arabayı yaptırmak için verdi. Arabayı getirdi. Araba bir kontrol etmek için gitti. Biraz bir mesafedeydi. Dışarı çıktığı zaman o arada komşusu Nurul Hak Gayri Ahmedi dışarı geldi. Ve üçü beraber gittiler arabaya bakmak için. Söylediğim gibi biraz mesafedeydi araba. Üçü kontrol ettikten sonra geri geliyorlardı. Arabayı kontrol ettikten sonra bir motosiklet üzerinde iki saldırgan geldiler. Birisi aşağı indirerek Zuhur Bey'e ateşler açmaya başladı ve bunun üzerine onun komşusu Anvarul Hak ona saldırdı ve onun ikinci dostu Nurul Hak Bey'e dahi ateş açtı ve kaçtılar. Zahur Bey'in kızı sesleri duyunca baktı. İki bisikletliler koşuyorlardı. Çay içiyordu. Çayı attı misafirin üzerine. Ona da dahi ateş açtılar. Ev penceresine, fakat kız kurtulmuş oldu. Zuhur Bey tam yerinde şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehadet yanında 47 yaşındaydı zamanında ve onun misafiri Gayri Ahmedi Nurul Hak Bey, o dahi şehit düştü. Allah-u Teala onlara dahi merhamet eylesin. Amin. Yusuf Kiyani Sahib ve Mukarram Muhammed Said Kiyani Sahib ke zariye se hua. Zahur Bey'in şehidinde Ahmediye cemaati Yusuf Kiyani amcası ve zamanı vasıtasıyla geldi. 1936 senesinde biat ederek cemaate katıldılar. Her ikisi bilgi sahibi insanlardı ve mutala ettikten sonra cemaate girdiler. Sonra merhum şehidin babası ve 3 amcası dahi cemaate katıldılar. Onların ailesi Premkot Muzaffarabad Kaşmir'den idiler. 1966 senesinde doğdu. 1976 senesinde Karachi'ye muntakil oldu. Orada mezun oldu. Sonra göreve girdi. Şehadet zanında Customs şubesinde görevliydi. Çok büyük mali fedakarlıkta bulunan, misafirperverlik onun güzel özelliği vardı. Hiç eve gelen misafire misafirperverlik yapmadan geri göndermezdi. Her cemaatin görevlisine saygı gösterir ve şikayet zamanı vermezdi. Şehit merhum Musi idi. Aynı şekilde tebliğ zevki vardı. Biat ettirmede dahi nasip oldu ki 1900 senesinde adamın birisini Camiye cemaatine aldı. Kendi şehadetinden sonra hastanede ve daha sonra cenaze zamanında kendi bürosundan birçok insanlar katıldılar cenazesine ve her birisi şehit merhumun güzel ahlakını
methettiler. Onun bir dostu onun naaşıyla birlikte ağlıyordu. Dedi ki çok şefkatli bir insandı. İş zamanında birçok defa öfkelenirse bize sabır telkin ederdi. Onun görevlileri dediler ki Zuhur Bey misafir bir çok iyi bir insandı. Herkesin methini kazanırdı. Bugün iyi bir dosttan bir mahrum kaldık biz. Kendi kayınpederi dedi ki herkese yardım ederdi ailede. Mal bakımından Allah-u Teala kendisine genişlik vermişti. Bütün ailede her ne zaman ihtiyaç olursa yardım eder. Aile dışında dahi insanlar hiç boş gitmezlerdi kapısından. Çocuklarıyla birlikte dahi şefkat dolu bir alakası vardı. Çocukların ihtiyaçlarına bakar, onların tahsilini düşünürdü ve ona bakardı, dikkatli bir şekilde kontrol ederdi. Karısı dedi ki Allah-u Teala ona öyle güzel bir kalp vermişti ki bu şehadet için belki verilmişti bu kalp kendisine. Çocuklara asla azarlamazdı çocukları. Şehadetinden önce dedi ki saldırıdan sonra çocuklarla birlikte dışarı geldim ve baktım. Bana gülerek baktı yaralıyken. Sanki elveda ediyordu ve ondan sonra canını Allah-u Teala'ya verdi. Çocuklara asla azarlamazdı. Buradan hutbe gittiği zaman daima derdi ki dinleyiniz ve buna azarlardı bu konuda. Çok istiyordu ki herkes hutbe duysun. Kızlara çok şefkat gösterirdi, sevgi gösterirdi. Karısı vardır şimdi. Tahira Zuhur Kiyani. 3 çocuk erkek ve kızları 4 tane vardı. En küçük oğlu 3 yaşındadır. Nurul Sabah 16 yaşında. Nurul En 14 yaşında. Atiyal Mecid 7 yaşında. Faika Zuhur 5 yaşındadır. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun çocuklarını korusun. Karısını da korusun. Onların bu sadmeyi göz vermeleri kendilerine nasip olsun. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل